Dumi, mabali namin. Anyat makunam iti bagbaga ti may sa vlogger may papaniti Marcos Goldomeng. Anya rita? Kabaalan kano abayadan ti Marcos Gold ti utang tayo at trilyones dolyares. Nabuyak mo't daytan. Nupod nung adda kasta kaadot kwarta ti pamilya na di Apo Lakay. Saan nga imposible ang mabayadan da no kaya't da bayadan? Wala. Tanwag pa iso. Ipakita dagiti dokumento nga impakita ti sigud a first lady iti may sa nalatak at TV host. Ti may papan kadagiti balitok day di Apo Lakay. At ibagbagana wealth for humanity. Ken agpaay kano kadagiti Pilipino. Kas nailanad iti bagbagada last will and testament day di Apo Lakay. Nagsaya atin, nupod no rita. Ado ti mamati, apod no. Ado mo ti saan ang mamati kan aglibbi. Un nga ron. Kastalat na kanayon. Damag dita, oy. Kaslapod-pod no. Ngamgayam, adun sa tipalso. Kasta ti kuna tayo. Ngem sapay kumaat na pumudno amin na prediction wenno padto dagiti mamadto. Uy, kastalatan kunak manay. Sapay kumaata pumudno amin ang napipintas adamag nga uray di pa'y napaniknikan no pudno. Ay, kayam natagtagainap ko. May salay ta tagtagainap ang mabalin a pumudno. Depende ka na tayo. Ay, apay aanya na itaan na tagtagainap mo? Natuloy kami kampay idi ang nagturken Rosa idi Hawaii. Kat as usual, da kayo manan ti OIC. Talaga syaklar tati OIC. Tasyakit nga rin ti number 1 anabutusan na kagawad. Akat, anya tinaramid? Da kampay idi inlungalong nyo a project para ti piyesta tayo dito barangay. Kat papagisuntaw. Tayo tupay matlano, December ti piyesta. Anya project? Green Revolution kan beautification kano ti tema. Panagsasalisal kano ti kada sektor diti barangay. Imatunan nagiti kagawad ang nakatuka iti kada sektor. Nene. Mayat sa dayta Akat anya kampay iti tinaaramid iti tagtagainip mo. Natala, awan matuloy nan. To be continued samat. Na. Kung naklano success sa project kan, naputed mo't gayam. Success? Depende ka na tayon, tatang. Kagawan. Na. Anya depende? Tagtagainip ngagpayso na dyan. Apay no ipaypayso tayo? Wanan niya. Mayat sa ngagpayso. Ngimtay kinunamitay. Siyak dakin authority data project? O naman. Iti tagtagainap. Tagtagainap apumod no. O man. Mabalin na pumuno na dyan tagtagainap ka. Ada kayo dakin kapanunutan. Mayat lata amalamlam yung ni katugangak. Napintas niya ipaypay sumi ang natagtagainap ko. Nga iso ka no ti author. Ngam di na napanunot asakmat yakin tagtagainap. Bala. Bayak man langan nga agbidalat na ni katugangak. Alas 12:30 pa yung matlang ditingat alaw. Ridap ko malapit. Urenton pasado alaunan.
na nagsubli kanya barangay. Naimbag nga orasyo, Chairman, wino Kapitan Eman. Oh, welcome to our barangay Balbalayang Chairman Gustilo Kayabkab, the Honorable Barangay Chairman of Nagbugsutan Barangay. Oh, agtugaw kayo, Chairman. Excuse me, Chairman Eman. OIC Aklangan. Sana na siya ki Kapitan iyay barangay nagbugsutan. Isumat lang nga isukap. Ay Chairman. Chairman kunak ata ad-addan sa chairman ti mayaw-awag kada kayo idikat. Wine. Taddangamin agko na idi ano kapitan ko na da. Amang ano kapitan ti army, kapitan ti barko, windo anya pa di ta kapitan. Iso amas na saysaya at wino na saysayuden ti awaga chairman kadagiti barangay kapitan. Idi na palpalaba sa tawen. Anyway, Kapitan man when no chairman. Isumat lang nga iso. Sankit din. One month. Depende iti kayat na ita. Mas daaw kayo nga ta, idinaawat yu ti pakamumi, ngagbisita kami di ti barangay. Talaga anas daaw kami. Kat apresyaran me kan pakaidayawan mila unay ti ayat yu abumisita. Kat, apaw, amazing ti barangay Kap Eman. Masigurado na da kayo tag first prize iti competition ti clean and green and beautification contest iti pista ti ili tayaw. Oh, nagimbagan no kasta, chairman. San man? Deserve yo. Ta nakadaldalos ti nakita mi manipod pay ijay welcome art ti barangay yo Abalbalayang. Anyan. Pinabuntog ko ti taray ti lugan me manipod ijay welcome art. Gaputa na ay ayo kami ang nagbuybuya kadag ti malabsad aging gadi ti barangay Julio. Gapwanan dagiti nagagat nga opisyal ti barangay at dinanggayan dagiti constituents chairman. Kagawad tiyog? Kap? Daytay insagana tayo apagpalamiis. Pero ariyon, pag-inanan dagito'y bisita tayo. Welcome. Nay. Ay, sus! Nagtaktak kayong sapay, Kapitan. Gagangay, chairman. Kas panagayat mi kada kayo. Nagpauli kami man iti kakaruyan. Apag iso di nalamiis at ubog na. Apaw, nay dumduma pa'y gayam ti pangsanga iliyo kada kami. Produkto mi dito yan ti prutas. Ado ti prutas dito no panawon da. Adda rambutan, lansones, saba, kanadupay. No kamote, ube, tuge, aba kan dadumapay. Ay, adulatta. Ay, dayawan kayo unay ditoy. Sana ko na mas daaw abalbalayang tinaganti barangay ta nagadu asaba analapsan mi. ay podno nga dayo itili. Ngem saan ang makaikawa? Very proud kami kadagiti produkto mi dito'y barangay mi. Naisaad itilik kaong.
Ti nang lawlaw akabambantayan apaset ti ili tayo. Sakit. Mismo nga igit ti karyan ti sentraw. Sana problema ti danom. Wen. Danom amay sa kadagiti makuna akang runaan apuon ti biag. Ay, wen. Makunak amo dilo ti barangay yu abalbalayang Kap Eman. Saludo kami kada kayo. Napintas tinamay anday ti kada sektor ti barangay. Mayat apagtuladan. Bili bakit ti kooperasyon dagiti tao ditoy. Makaala kiti idea para iginagbugsutan. Lukas ti kumamot iginagbugsutan. Nadamat kumalaban mi ti pa-contest. Ay. Nay! Sherman. Nabanog kayo sa akin din na nagpagnapag na. Ay. Itay pa anak kaululi magkayo nagtugaw dito yung abong dito yung sektor to. Saan ko Apollo sa narik na ti bannog ko, iti panangipasyaryo kada kami, kada kita kakapintas a sektor ti baranggayaw. Hehehe. Talagang awan mayat apa ate. Talagang awan pa ati yung chairman. Kalkalpas ti inspection kan judging maten. Kat para iti first quarter ti competition iti barangay fiestamin to. Very good. Magkapaapal ti kooperasyon nyo dito. Ay, kat maragsakan kami iti dayta ako mintoyo, chairman. Mayat. Talagang agkaramayat to'y napanunot ti awagas ti pan nakailungalong ti cleanliness ken beautification iti barangay. Agyaman ako na iti panangidaydayaw yo, chairman. Malabsan yun, san. Ay san man deserve yo launa ti maikan iti award inton piyesta ti ili tayaw. Oh, hello, lakay, anya kay. Adda kayo, hindi tabalbalayang. Ay, wan bakit? Kasanaw, di mo't malmal pas tinistoryaan mi kadagiti padang opisyal di barangay. Ay sayang ta sa anak ka nakasurot. Adumot ka tinakaamamok at tagabalbalayang. Ay, wan, sapsapulin na kaniina talin. Ay. Ang among kanaw. Gamsan ba taday, titi umuna kan maudi pa nagpasyar mi dito eh. Sumurot kan taw, hinton mamingsan. Ay talaga, sumurot taktaw. Kaya't ko ang makita at ay kabakitan na senior citizen dita. Ay, wan, ni inatalin, ibagbagada, katandan ni agsang kasod kaya mo dito na sika. Wan, kumadrik ka tay may nga anak na. Taga ditapay barangay balbalayang tay award a senior citizen. Tay ngayon na ipadamag iti ang naggraduar iti ALS. Ay, uwan. Ison sa tayo nalabsan mi ita ije sektor tao. Ay wan, sektor ton sa ti ayan na dita. Ni Manong Pidring day Ay, jay. iso aya. Wan, okay. Kaano ti panagpasyaryo man hindi ta balbalayang. Sumurtak tumatan. Mamuan tuwa. Doti kayat ko ang mapagsaritaan kini Kap Eman. Kastapay bakit? Agrubat kaming agawin. Alakit aganad kayo nga ron iti dalan, lakay. Bye. Ay, sayang agpaiso. Sa anak kit anak kasurutan. Chairman, pagpasensyaan yun na kita, nabalinan mi nga ipabalon kada kayo, Ay, anyan. Ay, dakila pagyamanan mi atan ay. Dandanisan minto pa'y amaawitan dagiti nagduduma nga impabalon nyo, kapitan. Nakaugal yan min, timang pabalon ka dagiti bisita, iti produkto mi ditoy.
Nakalalagip dayto ya panagpasyar mi kapitan. Namnamaan mi, iti panagkikita tayo manan, Chairman Gusteng. Nagpintas ijay na panan mi a barangay manang suping. Talaga mo't ang napintas si Jay a barangay. Maipakita ti kooperasyon dagiti agindag. Uwan nga ron. Kuna ni OIC, anapintas a pagtuladan day jay. Isu nga adan sa pagmimitingan may. Ambom nga men. Dandani amin nga agindag ija barangay balbalayang kas nagkakabagyan. Kasta ka de? Wun. Ada kumarik ijay kat. No ada okasyon ni Jay. Dandani amin akabaranggayan ti maisaganaan. Ngam namnamat. Agti tinulong da amin iti trabaho. Ada para luto, asan anas ka natangdanan. Sa balin tumutan dagiti ag-serve iti pandangan. Adan tumutan dagiti para inaw. Nagsaya atan? Wun. So kayat kumuti mapan agpasyar ijay. Pasyarik tuman dya kumare. Anya di kinunamlagay. Agpakuntis kayo matitiklin and crane. Win, ada pasalip kadagiti sektor. Pinnapintasan, pinnadalusan. Ne. Agtutulad kayon sa ano kasta? Anya nga agtutulad. Kat kasta mo ti mararamid kadagiti barbarangay. Ay, unmat kit di Ekat kasanaw, mang meeting ka nga raw. Awon natan ay, di pa'y mo't simang pudaro sa kanduming. O ay si akpay lang aging kaita. Meeting dagiti purok leader tunggal sektor. Sa mamiting tumat dagiti pumurok. Masapol ti sapasap apa nagtitinulong. Pagtitinulungan tayo, adalusan ti aglawlaw to waiting shed. Isun ti aramidin tayo a sentro ti sektor. Abay, kagawan! Kanya tayo tayo mararamid? Ne, timbag tada ka ambit. Ay, sana nga ambitin nagan ko. O, ganda kitambar. Amba? Ne, nagpabunyag ka kadimanan kat daytatin na ibunyag anagan mo? Bumbon niya agak ti bagbagik kagawan. Kasta aya. Abay, kanya man na nakalukon na di pangbambanog yung kada kami at taga-purok tres. Adda pa kontes iti kada sektor. Iso apapintasin tayo to'y sektor tayo. Tabarang no, mga baktay tumot akadalusan, ken kapintasan a sektor dito'y barangay tayo. Madula ay. Kontrabida kan sama na nambit. Saan mo tunay? Amber ko na man kanyak. Dak kaya tinitambit. Nagalasanagan. Sige, katada pa panak. Pasensya kayo na. Sana ka makatulong, kakabasat. Papanam nga men. Inak man sa langadin tayo, karibal ko yung armak. Anya? Ngamyay, saan kayo ito makikigtutuin? Nada umay mangireklamo kanya kanya barangay hong. Sandak to masarakan, ta sigurado at tumakyasa ka, na maisinak ti ulo na yay. Sige kagawad. Ay, kapurukan. Ay, sus. Anyan, dayjay alak yan. Ita, ti barangay. Imbag, tasan ka nakatakyas akas iti imbagam ken kagawad Marina si kaalakyen. Saan nalakyan tinagan ko, Chairman? Amber tinagan ko. Amber no Amber! Mansung kan tupay lagi dito makitam. No, yung kayo na mo, Kapitan. Ay, Chairman. Sana ko na kapitan kada chairman. Eh, Anya ti basol di sinipasipangol mo. imbaga naman kami na nagugwapang kami siya. Bilusupo ka. Ang pasumati ka na nak. Kinarit ng kidain.
Sinapasipangol ko na, nya nga pay. Oh, ita, anya, chairman, si pangulin na kadimay. Ah, Ha, chairman Gustay? anya. Ala, tangay na sawar tayo umutan di amin na sektor. Ag celebrar tayo. Baligitin lungalong tayo. Taore ado ti kontra. Nangabak, tinasaya at agaraw. Nagpipintas matan dagiti sektor. Napagsisilpo dagiti nadalusan. Ken namulaan iti masetas iti igit ti dalan. Ala, ingkay kumatang iti pagpalamees. Agmerienda tayo. Tainton sa badaw. Adan to get together tayo. Ay, nagsaya atay, chairman. Napintas lawo na dito pimayso at agtagainap ko tatang. Pimayso babantik kinasiglat yo asigod at chairman. Pasado chairman. Punam, chairman Doming. Awan. Chairman kay lata. San kay kuman na kumontra? Ne. Apay hakas tati kunam. Sana mabalin ata kagawad akon. Tasikan di chairman. No ngay aglusolosak at chairman. Ah, Tagpaot kamin kun Rosa iti panagbakasyon mi iti Hawaii. yay. Badi kayo aya. Ada kayo manan ti chairman. Anya. Anya na dyan? Aglusolosak at chairman. Tagbayag kami kun Rosa iti Hawaii. Kat agsubli at chairman ni katugangak. Mabalin sa. Doming, mabali namin. Ay, tibat la sumere kan ni Rosa di ti kwarto. Makumikom nga gidaliman nagkaragiti mapanawan me. Ay, ba't ulo iti panagbakasyon me. Mabang aranak, tagkuyog kami matlakan Rosa. Ay, isaganak matlang iti mapanawak iti opisina ti barangay. Sa bagay, amo amin ni katugangak ti may papan kadagiti maaramid priority project ti barangay. Dahil unay marugyan na napakontes para itong barangay fiesta. Mabayag pa eh. Gamnas ka na may rugay na. Apagison tulay. Nagrugin ti trabaho dagiti sektor kagawan matmat. Napintas ti may lunglungano nga programa para iti cleanliness and beautification diti barangay. Pun nga rod, maka-inspire. Aktibo talaga dagiti kapuro ka kiji sektor 3. Nakita nga rin di limabas sa kijay. Nagatuti ak may bayanihan. Uray ubing, at dadami ni Jayon. At dapay kit kontribusyonan Agsasango da ang mga aldawan no kwa. Kasta? Wen, tunggal may sa agkaot iti bulsana. Maurnong dagitay makaot. Kat umanahin ang maigatang iti dua aging talo a manok. Apo, nagmayatan. Piknik pa'y gaya man ti mararamid. Wen
Iso abayanihan banding ti mapaspasama ken. Wan, makamu ka pa ilang dyan po ni Raria Rusa, tanay. Asikaswak mamat, dagiti agbaybayanihan dito sektor tayaw. Wan ka de. Saklatan ti makamo, iti pan nakaramid, ti napagtutulagan na maaramid iti sentro ti sektor. Si ka pa ilang ti mapanidi po ni Raria. Wan ngam na makapanaw kayon kendo may nga mapandiyahaway, siyak tulatan. Adamot ti matalag akadway de po ni Raria. Apay kaano ay ati matuloy arubat yung kendo may. Nga nga road. Kabayatan, nga da kayo pa'y dito, isikapay laang ti agasikaso iti po ni Raria. Sige, bye. Ay, At kaaminin ije waiting shed dagiti kasektor tayo manang supeng. Ay kat nasayat ano kasta kagawad si ma. Manak, taimpang pangruna yo ti pan nakaasikaso ti sektor tayo. Ngam jay po nirarihayaw. Wen met Jak met kaya at aday to'y pa sektor tayo ti kutet. Inton jajeng. Ag-judge ton dagiti napusgan na judges. Kat na kababait met Uwanan niya. Imbag ko mano saan kayo ataga dito eh. Uray pa'y no naira na bilang asaan kami ataga dito'y asiktor makitinulong aklata Hala, mapandangaro din itayan dagiti agbaybayanihan. Maragsakan kami unay, tawan absent kada tayo ataga dito'y sektor tayo. At the unity. Ay, pagdunay ta kagawad. Di kay madanagan. At dantugunggo na tayo. Ay, ang gawan No da tayo ti ag first prize. Dakkel apakay dayawan tayo at taga sektor. Ay, wala. Mapadayawan tayo to agingga ijay ili. Ay, lakit di Ay, danto pa nga ayuda tayo. Ay, Ala, saan nyo asasawan ti may papan iti ayuda? ay, Ang mga no, pagarupan dagiti makangag nga agrupro pa tayo nga ayuda. madi tayo ayuda balikas. Uy, talaga amati. Basta no ayuda ti tapik. Kababain day tayo mangibagbaga. Ay, agrupro pa tayo nga ayuda. Ay, saan? Kaya, yo, tigas jay. Ay, kababain ba? Talaga kababain. Iso saan nyo abalbalik sinday ta ayuda? Pakay babaan ti kinatao tayo abumarangay day ta. Bilibak kada kayo kagawad si ma. Oh, apay tanod aran. Nagdalos adagos tinamayan nyo di sektoryo. Kasla nakimat dagiti kasamakan apasat ti daldalan. Di ta makita ti power ti unity. Wan, makita talagang ada unity yo. Apay, awan unity jay sektoryo. Adot isadot kan pilosopo. Huh? No, naglalaing nga sumao dagiti kasektoran yung nga ex-kagawad. Nalaing dangag sao ngem awan aksyon. Di damot tumulong ag trabaho. Uray para nawalang ken para mandardala ko ma. Kadagidi agay ayam nga ubeng. Anya? Nagadungag paiso ti agatendar. Ngem kadon kadakwada ag tutungtong. Dagiti mat anak da. Paan anawa damet. Pasal salita kadagiti agdaldalos. Anyan day ta. Ang mga no, ayuda pa ikit ditiga po na present na iti daduma. Ay, nasa umon kagawad. At danto pa'y nagkunaan naladaw ka nun ni Mayor nga umay. Anya? Tapay.
Umay kumaayan ni Mayor idi kalmat. Saan mat? Amok pa no apay kasi ti bagbaga di may sa nagbayanihan. Ay, makakatawak. Makakatawak ang makasurong ni Dikalman. Unayan ti kasta. Puskul pangarday jay Wan nga rod. Tati maibagay ang maibaga kontra iti dayja a tao. Tapos kulunay ti rupa na. Imbagi jay sektor mita, hands-on ni Manang Sophia. Ay, imbagman. At dapat nagsuggest nga agmula kami iti nagduduma anatang iti may sa apaset ti sektor. Kit addan nang ijaya iti backyard na nga iso ti aramiden mi a vegetable garden. Po, nagimbagan no dan tupay kanatangan nyo? Uwan saan tola adagiti mata ti mabsog nga agbuya. Uray ti salunat. Mapasaya at babaan dagi jay mula mi. Po, nagsaya atan. Umayak lang makisektor ijay ayan yon. Umakarakon ijay ayan daapong ko ijay sektor yo. Ando karama nag-ijayan. Di ka man tanod aran. Ha? Mabalin ayamat apanawan jay sektoryo. Kumaa no jak amo asikati pinusgan ni kagawad matmat amang idaulo iti bayanihan. Dahita nga rod. Marigatanak. Tapasig asulpang dagiti kapurukak. Tangay adamutin agitid iti imula. Saan nanas ka na gumatang tayo ti bukbuk la may bunubong. May sapsapa ti panagmula tayon. Uwan saan tayo nga agbunubon pa'y? Saan lang adagiti masitas ti imula tayo. Uray nakdata nga agmula tayo. Kung nagmula tayo pa iti kayo nga agbungay ti makan. Kas kumati bayabas, mabit nga orayan dayay. Addan nagmulan ijay abay ti waiting shed. Akasta, ay very good. No, da nakapanunot iti daytan, kagawan si ma. Ni man mang durot. Pinagkat nan dagitay nakapaso a patubo ni bakit na. Naa. Di na ba'y ka no impakada. Anya, nayay, mga napagapaan damutan. Saan ka no? Man nakaawat ni bakit na. Alakat na sayat no kasta. Aha, narigatan. Italama sa nguktipim masyar dito sentro ti sektor tayo. Nagpintas mo't gayam tinamayan niyaw. Talaga mo, Chairman. Kitaam dagita masetas. Pasig adagitay agsabong a masetas ti inmulami iti agsumbangir nga igit ti ali. Mangrugida pa'y kidin ngagsabaw. Amangan no kayat yung makita ti vegetable garden tayo, Chairman. Adaya. Ay, awan manlat na sa uwit ni Suping. Ada vegetable garden tayo. Saan adito'y acidic waiting shed ti ayan na. Ayan na nga raw. Ijay likudan ti balay daman ang iday makabunga. Nalawa di bakan ti aluti ti likod ti balay agpaisaw. Uwan, Chairman. Mapan nga taas 70 square meters jay ginarden mi. Nalawlawa ko man no di kimuntra jay anak da nga inauna. Uwan, Chairman. Ang naawatan na mutlaang idi inlawlawag mi kinkwana. Saan mi na pinalawa pa? Kaya't ko makita tinaaramid kadagiti amin na sektor. Kat apag isaw tasabado no bigat. Bisitain tayo manipod sektor 1 aging gat sa ace. Rapaw, nagpipinta sa talaga dagiti sektor. Nagngayon ti barangay tayo. Nakaiayatan abuyaan ti aglawlaw. Awan pa atiwa. Kastaman ti magustuak. Makipatas tayo ni barangay balbalayang.
Ado ti mangibagbaga at ti barangay nagbugsutan ti makabalubal to ti barangay balbalayang iti pang first prize inton piyesta. Ay, di mo nunan. Kababain kan kap iman. Taje barangay dati mo dilo tayo. Kumusta nga ta ni Jay Chairman? Adaman nga ta na pimintas. Sigurado da ita. Awan sarday dagiti bumarangay amang papintas iti kada sektor. Tawan mayt apaabak. Daita nga ron. Kas Jay kumamot ti barangay tayo. Bayan yaw. Ada pampanunutek nga ramidan. Anya daita, Chairman? Mamuan yun to. Jak pa ibagay ta. Tasana ka makasigurado. Panunutek pa'y anaimbag na epektibo madlaang wenno saan. Kasano nga rudan? Saan tayo kadi apurosan? Ti bunga dagitiin mula tayo anat natang. Buyaan tayo kadilaan. Yun no purosan tayo ti bunga dagijay Baguio Beans. Awanton ti attraction da. Uray pa no i-video yun, ti pakabuklan to'y garden tayo, napimpintas tulat ta kita, ang dagiti umay mangkita, no agda dagiti bunga da. Nay, nang runa kat umay ton dagiti umay agyad, iti quarterlay. Manang Supeng, Oh, apay, kagawat si ma. umayo kita ang dagiti kabatiti nga inaramidan tayo iti pala-pala. Nagado ti busel nan. Agkontesta ni Jay Tabungaw. Talaga? Wen, Ay, umay kayo. Mapantayo Jay. bawan yan. Agaratil layon mo't gayam ti bunga dagiti kabatiti tayon. Nay, makin inunapay ka dagiti tarungan. Kanday tapay tabungaw Kitain nyo man day tatabungaw manang. Ay, wan. Po, nagpintasan na bubuyaan na kitag karabitin na bunga. Nagpintas nga ron abuyaan. Iso Ay, ana pagsasaritaan may kadagiti kakadwa iti awan ka. Asaan tayo apurpurosan dagita bunga da. Wan. Kasta ti bagbaga dagiti na dumakakadwa nga apay ka na o alamad. Dakita tilayon ti attraction manang. Iso ana sayat at talaga no saan tayo nga agpuros. Ala, wan. Mga ramid tayo ti maipaskila pa kaamo a maiparit ti agnatang wano agpuros. Makapasuron dagiti kakadwak nga agmulmulay di sektor me. Apay akas tati ko ng tanod aran. Tagin no nada ama sa paamapan ijay ayan dagiti mula mi akabatite ken karabasa. Sadan to agtitinno do. Nagsaya ate. Kunam asadot dagiti kakatwat. Agiin no na damot gayam amapan ijay ayan dagiti mulayaw. Agiin no nada amapan agala iti pakairanudan da. Tidakas na. Ato'y dapay ti kalding agsiba. Anya? Kaya't mo asawan. Mapanda agala iti dengdengan da. Agsarutan dagiti kabatiti kan karabasa. Anya? Nakasano aya? Saan la dagiti sabong dati alaan dan? Narangawan da pa yun. Sayang met kami no saan nga alaan dagijay. Nanguna dagiti sabong ti karabasa. Naimas amay luok iti inabraw. Kasta ti ko na. Nga malmalpos mo't la dagiti sabong ti karabasa yo. Di yung matalalaan. Ay, nakitang gayam. Mat, at dapay nagdadakkel apakdar ang nakapaskil ijay. No picking flowers. Kunana. Uwan, siyempre, may parit ti mapanagala iti sabsabong. Taamangan no, mabuting dagijay busel na no magaraw no madalapos dagiti agala.
sayang pa'y. May mayadan ti kasjay ngam ti pag-iinno na anda mapantakawan. Sada agtitinno to. Madi matikastan Maiparit ididamo. Agunget ni kagawad matmat nga akin to kay di sektor me. Awan ka no tinasaya at nga ornos me. Idikwan, di da matikas kason. Iso aday jay. Naasak-asakan jay kanatengan me. Awan ngamin gandat yo makikontes. Iso akas day. Jakman ammo kadagay di kakadwak. Awan pa'y pangidayawan kadakwada. Tagpapada ng awan manaknakom da. Masaludsod ko man kagawad. Ti anya? No maparitan kayong agpuros kadagay bunga ti karabasa kas kada kabati itiyo. Asinon to nga ti agapit? Awan. Ha? Iso mapan kay jay. Ay sus! Agkaratilayon dagi jay natangkenanan ken dagitay dedengdengen abunga ti kabatiti, tarong ken tabungaw. Agkaray di sumet dagiti maluluomen na karabasa. Anya? Ay, nagsayangan. Nagmula kayo lat buy-buyaan nyo, adiyo pa kay ranudan. Anya, awanan dagitay bunga ti mula ti anat natag. Ada nagtakaw. Uwan man ang suping. No. Kadis-discovery mila itay bigat. Sino nga ay tagtaktakaw? Awan makamu Tabali, agpapada kami matgaminin saan unay anapnapan ijay kanatengan. Ay, saan na mabalinday ta? Duktalan tayo no asino tinagtakaw tamadusa. Pasensya kayo, no itala sumangputak. At dan sa kano problema karagiti maapitan na mulmula karagiti entry iti pakuntes. Talaga nga adda, Chairman. Maibusin iti katatakaw dagiti agtatakaw adipay naduktalan no sino ta. Apeng amin, adiyo pala apitan nagtiin mula yaw. Apitan yung aminin, tapno di pagnumaran nagiti agtatakaw. At umuti madi iti kasta maaramid. Ne, apeng nga, Napintas ka no, abuy-buyaan. anya. Nagmula kayo, itibuyain nyo lang. Ay. Sabali kayo mo ta nagmula. Di napitan ng itinmula da. Sino nga rin ti agapit? Sino? Ha? Ay. Napagtagainap kumutan di pa kontes. Nalpas kanon. Dumi, mabali namin. Ay, maturog ako na sa peng. Madya talaga ti bagik. Umuna ka na maturog Adupay nga mintinasken ni dalimanik ko di kusina. Di mo pa ilay pabigat. Ay, narigat no ipabigat pa ilaang. Kabailak mat nga ramiden ita. Ginanakamot din. Nabambanog kan sa nagkapoy di punerarya. Nakainanaak mutan itay nagtugawa ka ng rabi ay. Anyan. Umanay nga inanamday jayan. Noon nga lamaturog ka ditan. Ninanamon, tama nga no kumaro day ta. Uray kat nakatumar ka mutan iti agas. Wala. Baring sumayatin tirik na kamamigatan. Sige, tani, adda pa'y idaliman ko di kusina. Maturog ka ditan. Ay, niya nga tanda ito ya marikrik na kitibagi ka. Agkakapsutak. Kasla na dandanog ti masmasil ko. Hindi pa nagrik na. Ay, sapay ko ba? Tagimbaga ko no bigat. Imbagla ko manuadan ni Doming. Ato, terik pa sa trabaho niya barangay.
Ay, ay, Adakon lakay. Di ka pa labing mangaon. madilat tadi bagay agkakabsot aklata. Anya nga tadaytan. Ay, kunam ka nagurigo nakmatay. Anya? Iyak manam mo, nanya da ito eh. Ay, amangan mo't no dinggi daytan lakay. Saan mo't nga ta? Nan, kita man tataktak yak mo. Anda pagilasinan kat numadinggi ti tao. Awan, nasa na dinggi da ito eh. Wano, anda nga tamot bulawm. Ah, bulong nga. Katwag, kasla tay ubeng, nang runa tay maladaga. Aggurigor da kat no da buluda. Yan. Ay no anya ti kunam, paayabak nila kay palang, tapulsuan na ka. Ah, Nalayang amamulo day jay lakay. Pulsuan na kalaang amunan no da bulo mo no awan. nga ta. Mabaling nga da bulok. Natin nagkaaya. Ay saan? Lokumot nga men jay maki ang uncle ngagnaga ni ti Jabar at tagabigan. Apay mo't na jabar. Aguray ka. Jabar, day tayo binirngasan day ti kapre, gapot kinatayag na tao. Wen, nagangawan nakit din nga impala-pala nga to kakaslaubing. Anya? Ay amangan madabulok ta ni. Nagsasakit pa yun, tagsumbangit at kilik-kilik iti. Panang sip-sip pawon na kanyak. Anya? Kayat mo asawan, inpalangatok na ka, ada kita kilikilim tinangigaman na ka, sana kasi ni Pao. Wen, impal-palag tunak pa'y Idi kwan, impalangatok na ko niti husto sanak sinipaw. Ay na! Imbagta na si Pao na ka, tadi ka na isaltak. Ay, naipalus pa kak nga rod. Tadi na kun nasipaw iti may kadwa daras. Naa, Yakmot ngamin na bakadaan ti panagdisok. Ay nabluak sa ngagpaiso pa kak. Kanya nga'y nakitam ni kakapalan. ay, your oray mon lakay. Bareng mapaanak na adagos, jag paspasikal ng inarayat na. Nakin inunamot kami di lakay na kanya ko na nangayap kin kakapalan. Anya, inunaan na kapay di masikog. Kaslakastan Tay agapa ako man iti sango ti ridaw ti balay ni kakapalang. Paggamon ta ada nakatidog nga ima nakaununa kanyak ay di nailukat ti ridaw. Emergency ako titungpal na iti ospital. Ay, Ay tinasayaat. Ipangkalaangan iti ospital. ay, kinunam ayuray ko ni kakapalang. Ay wen gayam anya. Ngala, urayan tapay ni kakapalang amang ngilong. Paalaw kan tupay. Anya, Wen, agpaalaw ka mutin Taadagunggunana makita na ka. ngun, ang mga nakabat-bati ak paikat nga ta. Si kaman kitday. Anyat pa nagriknam. Kas lang arud at nakapaubakan niya. Ay, kitno nakaida ka. Kasano ada na ipaubakin ka ngay. Nagadua sa asawam nga imposible. Kasta nga rin ti marikriknak, damagang pailang. No sa nakaslad nagpaubakan niya iti marikriknak. At dapay, agpasakwang, agsakay dito itangad ko. Ay, Apo ay. mm, Ay, mabitlaag. Sungbatak pa dito umawawag. Nimot kakapalang. Hello, kakapalang. Anya nga, napaanak mo di masikawg. Anya, saan pa anak-anak? Ay,
Sige nga Rudan, urayan na ka, bye. Ay, anya ka no? Saan pa yan nakaanak di papaanakan na? O anya, urayan ta ama paanak na, katumay dito, iwanaw. Uno, ipangkalangan ni hospital. Uray pa ni kakapalang nung ay nakabatbati aklaang. Alawin naklaang mutno ko. Wala, si Kaaman lap makaamog. Ay, wan, Rosa, ag sakit nga ron ni tatang mo. Pinyawag ko ratakan kan atap na amaw. Ay, isaan atap nagdanag ka, ano di katap no amom kunak nga rod. Taano bilang no kwa, katawan to ate pakababalawak, no jak imbagakan ka. Ay, kanya nga rod nga kas jayan ati tarus na. Saan la amamin ano ti biyag, Rosa? Sige nga rod, agan anad kamot dita. Ikamusta na kami kini ulitan yung George? Sige, bye. Ay, kastoy latan. Nay, imayat nga uray sardaman supeng. Kaya't ko nga alawan ti karkarman ni Kusteng. Nakabatbati nga taayang agpaiso ka kairang. Makitatla dagiti mulagat nan, kat makuna ka nakabatbatin. Alang nga rudan, alawumon, tani, mapanakbit dita kusina, tapno saan ko ang makita ti aramidam. Amang hando siyak tukit di mo, tanti makabatbate. Umay kan, Gusteng, agawid kan. Umay kan, Gusteng, panawa mo na adanay kay salatam ama kay ayo launay. Umay kan, Gusteng, di ka nagbatbatay. Nakaturog pa ilang ata. Makariingay. Gusteng, agawid kan. Anya ti. Apaya pukpukawan na kakairang. Dagmit dito na kaya di na kaya makita. Makita ka? An-awan ka nga rudat. Wala. Bareng naalawan ti karkarmam. Ay, thank you. Ay, anyat nakakigtutam aya. Atid daw kasaritaan. Mabalin nga inton maimbagaan ako hindi pa ng istorya. Alahuanan. Mabanog ka nga agpaisaw. Sige, iturog mo manan. Naalaw ko ti karkarmam. Ay na, ang mga numasahe mo ti kurang kini chairman. Ay, kagawad ko na kuma. Adala amin ditan adada. Maayabak amin na napapaayaban na. Iso nga umay kalatan dada. Umay Ay, thank you. May pakat ko man ti talent kong agmasahe. Barang agimbag itan ti masahyak. Ay siguradum ang agimbag. Ay, awan ti 100 nga score di tana na Sofia. Ala nga rudin, umay kan. Mapantan iti ayan na. Ay, aguray ka Ta isaganak pa'y dagitay pag-approve ko. Wait a minute, Nanay Sofia.
Jak ngamin kayat di bastag pa ospital dada. Tudok na ti ammo daydiay. Ala, saan mo't chairman? Ta syempre, no anya ti sakit yo, iso ti agasan da. Alala, agplaster kayon, tarugya ko na masahyan kayo. Ay, nakurang lati exercise yo. Ay, ngay, hitaan nyo ang mga nuag singkol kayon, no diyo siputan dagito'y takyag nyo. Apay da kita takyag ko aya. Ay, ni, si Mikkel dan samot tan ang nakakilon. Saan nyo ang maunat? Ay mayunat kumata. Ay, sige man nga rod. Yun nat yung agpangato. Patakdar amayabay dita ulo yo. Nasakit. Ay, nasakit. Ala, agsingkol kayon. Sigudin nyo ngayon na unatan. Mastak nga men. No diwat-watan ti bagbagiyo. Sige. Agpaklib kayo. Tasakayan kayo. Anya. Ni masahin na ka. Apaya sakayan na nga Kastuyak nga agmasahe. Siyempre, no agsakayak dita sikat mo, bayat ti panang masahik dita bukot mo, mabibiit. Kun siyempre, mariknam ti dagsen ko. Alan. Alaman langan. Ngam amangan no ad-addan nga agsakitak no matuktukol ti dorek. Ay saan? Unay adanag yun. Agimbag kayon. Ada ka mat marisuping. Kumusta ni kagawad? Ay, o ay si chairman. Maday pa lang arot ti bagbagina. Umay ko la kano alaan day tay folder na. Ayan day tay araramidin na resolusyon. Awan. Amok day jay a folder. Inalan samot ni sekretary. Nay, apay nga na nga eh. Ang mga no ituloy na. Kasano nga ituloy na kat saan sa kanupay mo't ay basta, diyan ka mau. Ay, amokon. Indulin ni sekretary. Ay, awagan nyo Sige. Kunak kami no adda dito eh. Awaga nga rod B8. Ada ibagak mare. Oh, anya day ta, kumpare akagawad. Sana pa nang idaw-dawat niya. Mga no saan na nakabalan ni kumpadre gusting ti aguay say. Anya? Mabayag sapay mo at sumangpat ni Chairman Dumeng. Ay mabayag pa'y talaga. Apay aya. Mabaybayanan ti barangay. Nung Nuan niya? Ay, siyak pa'y lati aguay say. Siyak ti maikadwa akangatuan iti butos akagawad iti eleksyon. Next in rank ni pare Gusting. One might. Amok maawatam ti kayat ko asawal. Wan, maawatak. Kaya't naman ti sumublat nga ago ay say. Agaputag saksakit ni Gusting. Ay bayam, ibagak ni Gusting. Talaga asikat ti sumukat nga ay say. No ipatayan ni Gusting jay sakit na. Saan aya? Ay, kaslakastan. Ay, kunakon kat. Wan, bayam ta ibagak akayat mon ti sumukat nga ay say. Sige, ngamnay saan pa'y amatay ni Gusting ti kunak. Ay, Allah. Anya jay imbagbagakon. Ay, sos. Mga no ibagakit din ni Gusting nga adelintado Marisupeng!
Mabait lang! Adilanta daw ni kagawad surot a sumukat kan kangago ay say. Salbagi jay nakagawad. Talaga nga da si mukat kini ex kagawad gurood. Kaslay daw daawat ng sapay kiti asaan mon amalasat ta sakit mo. Makapapigsak to lang ta makita na. Eh bay amon. Adada saan ka nga agimbag no kasta ti ibagbagam. Ipan ako ni hospital bakit? Ay, agyaman nak. Kunak lano talaga adimon kaya ti pa ospital. Gapo yung bagaham may papankan kagawad surot. Di mo kaya tasukatan na kan nga o ay say. Ay, sana basta may patugaw ti uri asino. Sana basta tao dita. Kit may patugaw sumukat iti o ay si chairman. Kasmatla ti chairman dita. Ay, mabit lang nga raw. Isaganak dagiti pagsukatam to di ospital. Sa kalpasan na, inak kumita iti arkilaan ta pagluganan tan. No kasta, intaray da ni J Hospital ni Uay say. Uwan kagawad, apay aya. Si kaman ti pagdamagag ta health worker ka. Kan napanmon sa binisita ije balayda. Anya dayta? Panagkunam agimbag paingata ni kagawad gusteng. Ala, madiman ti kasta adamdamag. Kaya't ko amaamuan met no anya tik maibagam. Awan ibagak ta, madanagan akmat na. Ang mga no di malasat ni kagawad gusting di sakit na. Kasta, grabe ka di una yan. Inkan tumot sa rungkaran, tapno makitam no anya talaga tilangana. No, malasat na nga tapa, di sakit na. Lakay. Ina. Nagkapuam da kasla madandanagan ka kanaday tartarayam. Ni kagawad surot di nakita ki Jerwar. Ang mga numay nakabisitaan. Agkumot ka, kan agulus ka. Wawawun. Baga magrabe ti sakit ko. Daday mo apo. Ay, saan ko mga apo may so? Alan, agplastar ka nga agad na dita. Madamdamala ang sumurkan dahi jay dito yung ward. Kumusta ka, kagawad? Ay si Gayam. Matayag saan pari kagawad surat. Anya? Kasta ka diti panagriknam. Anyat kunada dito yung ospital, aya. Grabe ka no, di sakit ko. Daday mo na po. Sakbay amala daw ti amin. Ibagamon no anya ti kayat mo nga ibilin para iti barangay. Inyawagan ni Marisupeng Dumeng. Anyat ko na ni Dumeng, ay si Chairman Dumeng. Agawid da ka din kan Rosa. Siyempre, sambutan da kayo si Bibiyag. Salbag ka, kagawad surat. Abay, pare. Nimbaga na kon. Rumwara kon dito ospitalin tong bigat. San pa yung mapasama ti panagbalin mo nga OIC? Sarak pa yung matay. Bagta nakariing kan lakay. Kumustan ti Riknam? Ay, mayaten. Agimbaga kon bakal. Imbag ta nakariing kan lakay. Kumustan ti Riknam? Ay, mayaten.
Naimbaga na kung bakit. Domi, mapali namin. Laisagana ko lang itugot ko iti paragbiyahe ka. Kapilitan man na nakasaritak ni katugangak. Diretso nga agaway si. Aging katagsubli kami kun Rosa. Pagyamanak tananos kit day. Isa rumbang lang tiawag latakin ko na nagiti tao at Chairman. Alo ti saan namang baliw iti day nga awag kan ko na. Tanabayag mo't kami na Chairman wano kapitan ti barangay. Ay, tumingan tirabi. Ay, maturog akit. Lakay, masapak ang mapanidya po ni Raria ita, ngamin, tabon dyan nakamasaya ka senyor. Kasta aya, nene. Di mo't may katlo lang aldaw na ita. Wen, ngaptangay awan ka numot ti urayan da, itapon dan, sakit, agganat ka numot ngaminin nga agawid daga dyan nagkapo iti sa bali nga ili kakabagyan da. Nga lakit, pun Daye ka ditay agnobin tay 5 ti taon na. Wen, 95 na kuman no may abulan. Iso paasig mo ten a senyor dagiti agbampantay. Sige, mapana kon. Iturog mo latan di tatumba-tumba ato gaw mo no makaturturog ka pay. Mapana kon. Ay. Napanan ni Sufing. Amo na lata na manipod iti sa anak ko na kapitan. Kit masansanan na malada ka bumagaw na. Kastoy ni Duming idi saan pa yung iso ti Chairman. Man naturog. Tawan mo't ngamin pampanunutan na responsibilidad. Kas kanya kitan. Ay, kastoy gayam. Naawan pa kariribukan a responsibilidad. Anasken nga akman. Malagip ko lakit nga ron di nakamasay ka pada senyor. Napaot ti biyag dayjay. Adon ti senyor nga matidog ti biyag da. Takasano aya. Ket ipangpangruna met ngaminin ti gobyerno ti pannakaiwan dagiti senyor kas kada PWD. Iso na pa o ti biyag da. Ay, biyag mi kunak manlangin. Takaraman kami kan supingditan. Ngem, ho? Madimot lang na mapatid dugo na ti biyag ti senyor. Nang runan wag kabawin. Ay, jakay ti kastan mabalin. Ni Dumi. Asus, ang mga nodaki di pangibaunan kanya ti manugang ko at Chairman. Ay, pera. Hello, good morning. My honorable manugang at Chairman. Good morning, man. May honorable kagawad ng katugangan. Muna na itong tatang. Naragsak nga agsapa. Apay ngay mawag ka. Ako, amang awan papanan niyo. Ah? At nangamin emergency ni kagawad matmat.
Da kayo, tinalagip ko ang mga isuno pala ko makinkuhana nga Odi. Na, Bali, ag sinukat kayo pala ti Jote. Mapalain, malawanin. agya mo nagtarang. O sige, umay kay latan di ti barangay hall. Bye. Bye. Ay, biyagaya. Kapilitan mo't gaya, mamapanak iti barangay hall. Awan mo't ngagpaso ti kadwag di opisina ti barangay. Ay, sumot la na pilitan ni Dumi nga nangawag kanyak. Tano jakimay. Nakarikap nga tako mah di opisina ti barangay. Ni. Daw mauawag iti silpon ko. Saan mo ito nakapunbok? Hello? Hello? Ah, Sino ka? na. Si kakada ni Osteng. Ay, kuha. Ay, saan kayo ang nakapunbok dito silpon ko? Iso nga... Ay, salud ka. Ah. Ang bata nakpay sa kantumat ang damag. Ne. Ah, ay, kuha. Ay, sos. Ay, saan nabaling nga gangkit? Saan lakit ding agtibihin no ag COVID? Sino kayo kaday? Ay, Osteng, kunak. Number na ito inawagag. Ngumapay adi mo ibagano si ka. Ah, Sino ka kaya? Sumbat! sino kayo nga men? Tapay nga inawagan dak. Nagsaw ka itilimpya. Na, Si Kani Osteng. saan nga osting tinagan ko? Nudikat ghosting. Salot ka. Payag mo na sumungbat. Sino kayo Gusting kagayam. Gusting taberberokan. Ay, agkabawagsan. Number ti gusting na ito inawagan. Amang ano kabagyak mo tanayaw awan na ito. Sino kayo? Sak ni Ungaw. Naglaklakay iti sampulanggay. Ungot. Sino kayo nga ungot? Dakon dito'y sangot ti barangay hall. Nagbugsutan. Ti talo apade. Sus. Di naksamot mangmangigan. Hello! Bye! Ne. Naglukon. Inidapunan. Ano di ko na. Ada ka no iti sangot ti barangay hall. Ay, amangan ka no nagbugsot ni Osting. Ay, yaksamot ti kunana nga Osting. Nakman kita ande tarwar. Amangan no adda dita di imawag. Dede. Kubo ala kay ti agsarsaro ko ngagpalaod. Ay, ama! Malakay! Ama! Ama! Ay, ama! Ay, mabiglang. Malakay. Sino kayo? Da kayo ti imawag iti cellphone? Sak ni Apong Ungot. Apong iti tumang dagitay kataptapok aputod ng apok. Maungot! Da kayo matkayam! Ungot? Sak ayan ni Ungot. Na, Ay, awan pa panakon. Agawid ako man. da kayo ni Ama Ungot.
Tay kakaiso na nga ulitig ko akabagis na di na COVID iji sampulanggit. Si bibihagak pa'y? Ah, Ay, oray ni Pedreng. Saan pa'y mat-anatay? na. Sino apidring di ko nayaw? Awan! Ay, ingkisap ti COVID dagiti kakabagis ken kakapidwayo ngagkabaw. Natay dami nun. Ay, dataydan. Wen, ngim awan na lamayan kadakwada. Ay, napanandan ngay. Natay dangaruding. Awan dan ni kalidan. Ay, si Dabat. No na ikalidan. Sandaman laan na lamayan idi. Sanda na lamayan. Wen, da kayo lang at ati malamayan inton matay kayo. Natayakan. San kayo pa'y anatay, si bibiyag kayo. Ken san kayo pa'y amat matay Abutin nyo ti nga gasot nga edad yo. Sak ni ungaw. Si Kangay. Siyak ni Gusting akaanakan niyo. Urstay. Gusting! Taga-sampulang gitak samat. Wen, ngem adda kayo ita dito'y nagbugsutan. Agbugso takkadan. Sa anak sa paimot nga agbugsaw. Tiko nak, adda kayo dito'y nagbugsutan. Wansa naglibasak. Anya, naglibas kayo? Ay, na mga numabising kayo. Adabalon mau. Ay, tapsugak. Ay, di yung tamburin tabok sityo. San. Ay, langgong na Pedreng. Pinakanakit din. Anya? Sino apidring ayan na ito ibagbagayaw? Ni Pedreng pinasangwan nakit din. It is sa gabulig asaba. Nagtangka na to'y buksit ko. Ayag ka bawin piman. San ngagsusurot ibagbaganan. Ay, may kayo amang. Mabising kayo sa. Iawid ka ni Jibalay me. Podno gayam. Kumpleto talikaman yaw. Sak atalaga ti apong maun. Ay, ulitag kayo, ama. Ala, idistuyo pa ila day tabay unyo. Aywan man. Langgong matjay adaym. Di naman laimbaga nga idesok tayo pagmamaak. Adik ka no. Ni nga tagusting ibagpaga na nga adik. Pagmamaan la day tabay una. Sino ti ibagbagayo nga adik, ama? Hindi usting Day. Idesok pa'y tayo bayon ko. Di mo kot-kot dyan. Aniyan day ito alakay. Mabiit lang. Kita day ito itinakaw ko. Ne, nalukot mo't apapil day ta inror mo di tabayaon. Anya apapil day ta, ama. Ay, di mo takawan. Tatinako ko daitan. Di mo kot-kot dyan tayo bayon ka. Adata,
Na, insulsul na lang iti bayon di nalukot a papel. Anya ka tadaki chay. Ay, apaw. Dandadan ti maude. Apok aw ka. Anya, Adalungunan. anya, lungon ko na yaw, apay tilungon ama. Kunada nga awadat sila ko alungaon. Awan ka nun, taglungaon. Na, ay, ama, saan ko maatila ibagbagayaw? Saan kayo pa'y amatay? Isu nga awan pa'y tilungon. Nagpa-public service ako na istasyon ti radyo tatang. Bareng umayan na iti kakabagyan niya no adda na kangag. Wen, tanay. Nabayag nga awan damag ko ken amang ungot. Kunak paikit di ano na iraman idi anak COVID. Isa san ko nga mo, no sino kadagiti kakabagyan may tinakipagnanaidan na. Ta atapag ka naglibas. Wano nayaw awan nga ta tagkabawan. Ah, Pimana nga ta kat dinan amo ti pagawidan na. ay, san nakas na tiatap ko? Taam mo na kasinapol. Agkaba ungam san pa'y matunay. Amo na ti daddo maasasawon na. Una niya. Umayak to iti balayaw ta kasarsaritak. Bareng adda may baga na anagan ti aking balay iti naggapuan na. Ay, pasensyahan dakla ko man na pon. Kita ak na ito'y nalukot a papel dito'y bayon niyaw. Certificate samot na ginaw. Tinakaw ko na kita. Hindi. Awan sarot ko, wan. Promise. Ay, yan. Ang dapat promise na. Ah. Birth certificate mo tayo. Nangalan nyo tinato yapaw. Dagdagare. Tinakaw ko amin na kita. Porfirio Kaod Kayabkab. Ay, tatios to anagan niya, apaw. Anya tinagan ko? Dahito ka di nakasurat dito'y Porfirio Kaod Kayabkab, tinagan niya. Ampang daya mulagat a babae. Hindi lamang nakitin tinagan ko. Pinalapal ko iti sa rukaw. Gunggunada. Dinakaw ko na kita. Ay, intaraya ko na. Ano? Kumaro ti kabaw na. Apaw. Ay, agihama na kapaw. Makahangis ako. Ay, thank you. Kung naklano agan anon. Anyan na ito alakay. May favorite apo. Idulin mo manday ta alaag tao. Mabalain. Ay, oy. Sige, siya kung timang idulin iti da ito. Ala, mawatak no kasta di ka makaumay ita di opisina dumeng. Agyaman ako ay say. Pasensya kayo, no, sa anak pala makatrabaho akas barangay chairman. Ngam, aday bagak may papankan apong ungot. Malawain. Anya da ita. Inin-interview. Ta naglimpyon sa ti ornos ti utak na. Eh,
Kakaasik iti nakapayan ti nagyananay di. So nagkatang-katang kalpasan na nagtakaw ta naglibas. Anya? Nagtakaw? Dagito'y papapili ti bayon na timbaga na tinakaw na. Ah, Asik sertifikasyon ti kapitan iti nagnaanan na barangay na gitoy. Nakat, anya ita? Anya ka iti may surat anagan ni Apong Ungot. Ungot. Porferio tinagan na. Ungot ti apelyido da di inang da. Isu abinirngasan da iti ungot. Agkayab-kab da di kabagyak nga apong mea. Apay aya. Kunak tumay. Na, Kompleto a sertifikasyon ti nasarakak iti bayon na. Apakairamanan ti birth certificate na. ha? Agsanggagasot tugayan ti taonan. Anya? Lawagam ti imbagam. Sakbaya matalimo dawak dumay. Sana, di kaya nagtaltari mo daw. Hold on, Chairman. Umayag dito barangay hall. Sa pulok ni apong ko. Ang mga naisarong dito'y nagbugsutan. Sino nga apong mo? Awan mo't ni sarsarong dito yung apong ti. Saan mi nga mamaw? Nagbugsutan ti sangka sa una, idi sakbay anatay ni inang ko kaanakan na. Kaanakan ti sapsapulem nga apong mo ti inang mo. Uwan, sayang. Saan anak kauray ni inang ko? Kasano? Na-stroke mo't gamin. Imun unakit din ngam ni apong. Anya nga min tinagan ti apong mo ako na maya. Birngas na laang ti amok. Ngum kunaday di inang ko. At tinakaw ni apong ko, tinakay suratan tinagan na. Anya nga minan tay birngas na ako na ni inang ko. Agore ka. No apong mo ti sapsapulem, apay asan mo nga ammo tinagan na. Ay, kwa. Jak ibain nga ibaga ti agpaiso. Ta kunada, nga isalakan na kano ti kinapudno. Kastoy nga min. Impadawat na kano idi ni inang ko, idi ubingak, kaputasan nga agkayabkab ti amak. Sinublinak ijay nang ipadawatan na kanyak, idi dakilakon. Sa anak adim makal ijay sampulanggit a lugar mi. Iso jak amo ni apong. Nakikamalala kano nga min day di inang ko. Ay, mapagsusurot kaon. Ni ama mo, tisap-sapulin day daw. Ada kan dumeng. Ay, nasayat mo nay. Amok ani ama ungot tisap-sapulin day to'y asang ili. Ay, uwan. Malagip kon. Ungot tinagan ti sapsapulok nga apong ko. Ay, ada ka di dito eh. Kinunam asan nga agkayab-kab ti amam. Ta anak na katiinam iti sabali. Sanaya? Uwan. Apong kulat ta Imbilin day di inang, abirukag. Kat no adda dito ipang-asiyo tayawid ko. Akwa. Tatang, nabatad yung bagana. Kat malawag mo, saan na legit dahil yung apo ko ni Apong Ungot. Anya? Pagkunaam iti kasta? Adda dito yung nagbugsutan niya Apong Ungot. Ngam, kuida ka. Awan karbangam amang nyawid ka niya Apong Ungot. Anya? Sino ka amang ibaga iti kasta? Apong ko ni Apong Ungot. Mabitlang. Kinunam itay nga ibagam ti kinapudno ta isalakan na ka. Wen, may salakan na ka dayjay a kinapudno nga imbagam. Gapota mailisin ni ama ungot itikaskin ka amanang gundaway. Anya ti... Nabatadon. Agsangagasuton ti taon niya Apong Ungot. Kamatam jay sangagasutan niya.
Apong ungot? Ne. Ano ti kaya tasawon na dyan at tagainap ka? Ang nakadi apong ni Rosa ang agnagan iti ungot.